Tuni tâk ah hin Pathian thu ngaitua khawm leu hin ti ka doi ahileh, kum hung tawp ding kuan ahi tâk ziakin, kum 2022 hun sung ah i hi ding ah lawm i hilote haw del thak kit in, pan la thak kit in, sep gawle hin i sêm zo nalai diam uh? Tu kum sung a ding ah Pathian in i bawl ding ah a guatte haw, i la sep zaw lo, i la bawldaw lote haw Pathian dong le hin, Pathian in ei panpi in zo dingin i kinêm a, ziak ah chun i thupi ding un, ka del pha nalai diam ti hi mihing lam ah kisuanlona um sak ahi ziakin, ka del pha nalai diam ti hi i thupi ding uh hi'ntin, a dawnhuna chu del in, del pha'n la tin, a khut ua kipat in va hukdok kit sek sek ding la hi ti hi a dawnhuna hi ding ahi ti kha i vak genlat masat hi'n la, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Hepina a dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni thiam ka channa ding ua la thawkitna ni ni lopi tak mai sûn hunte mang zo in, jan hun ah thilpiak ate nangma bia in leh nangma chawihoinlate sakhawm in leh la sakte haw ngaitha in ka mau lei pui a, tu'hin nangma thutak simkhawm ding, genkhawm dingin ka kisingsa ua, hun pha phat pha ei petu Pa Pathian, la min lopi chawihoina in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen ding ka hinau ah hin, keima simthatu leh genthatu ding hileh ngaithatu dingte haw zosia ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei ding nang in ei panpi chiat intin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Samuel lekhabu pakhatna bung 30, châng 8-na bep bep hi sim ing ka tin, pêk 398-na nuai ahi. Pêk 398-na nuai ah, Samuel lekhabu pakhatna bung 30, châng 8 hung sim ing ka. David in Lalpa a dong a, Zia pawlte hi ka del zui diam? Ka del pha nalai diam? ti in. Ama chun, zia Pathian in Lalpa a dot khan a dawnhuna ahi. Ama chun, Del zui in, del pha'n la tin, a khut ua kipat va hukdok kit sek sek ding la hi, ti'n a dawnhu tai. I Bible châng sim thâknau chu hethiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. I hetlo kâl un kum 2022 a hung bei go ta. Kum i mat dan uh, tu kum 2022 pen i mat dan uh hi vak ngaitua leu hin i lung uh a awi chiat na de aw. I lung uh a kim na em? Tu kum la hun mat dan, Pathian âng in la lung a kim na em ti kha nangma leh nangma ki en chian inla. Zia chu la lungkim lona ahiloleh zia kha le ka Bible sim ding dawl tak ah, ka pauchap ding dawl tak ah, ka sepna lam ah zia gual ka bawl ding dawl ah ka bawl khâk lo ti um ahi chun, kingaitua thak i ti. Bawl thak kit hi ti, zaw guai tiu. Tu kum 2022 â ding ah i sep thei pen kha i sep lo ahileh, kum 2023 Pathian in ei langkai taleh, mawpuakna kha ei piak zat kha ei pe nuam talo mai thei ahi ma. Zia zat kha bawn zo lo chu ti'n ei sutawm mai thei. I dam theinateu le en thak i tiu. Zia gual ah dam theina ka piak leh le, zia gual ah um bep ahileh ti'n kum kit leh ei langkai ta leh le, i dam theina bang le a sutawm mai thei ahi. Mihing lam tak ah ngaituana chun zia chu um thei ahi ziakin ngaitua leng ka nuam ahi. Ka del pha nalai diam ti thupi mang ah gen ding i hina ahin, zia thupi hi a dik tak ah chun a hung pawtdaw theina ding ah chun a background a tiu sapte'n, a thuchiasa pen kha neukhat het a ngai a. Bung 27-na lam haw vel pat ah kha i hung pat to lo ahileh, zia pen hi a hung pawt thei tak tak lo gual in a kilang a. Leng Saul a thil hikhial ziakin Pathian in leng ahina pat in a paitha ta. Ama thasâng dingin a inveng David chu sathau a nu tai ti a he tho a, Saul in a he tho a. Pathian in a thil hikhial ziak ah a paitha tai ti leh a he tho a, David chule ama thasâng dingin sathau nu ahi tai ti leh a he tho ahi. Ahinla, thangsiat ziakin Saul chun David chu tha ding gua in a del vel, a del vel, a del vel ta ahi. Tulai i gam sung en leu chin, mawpuakna ahiloleh, Pathian in ei â ding ah, ei â mawpuakna a hung piakte haw kha i chan den ding a um pua. Taksa dan tak ah chun kochuam in gen ta le hin, kochuam vaihawmtu hina hi ei â ding ah Pathian in permanent ah ei piak ahi pua. Vaihawmtu ding, ei u le i dam ua leh kum kit vel election hung um ding ahi, kua kua ting diam he puai. Ziaphat tak chuleh, tu a pawte haw hin, a kit ah paw dingte haw â kha thangsia ahi, ahiloleh engsiatna ziak ah a paw kit dingte haw subuaitu, maw, haksatna tuntu i hi kha tawl diam ti bang chu ngaitua kham a ting a. Tukum sung ziang ah i hinkhua mat dante haw le Pathian in ei pui dante haw kha a ti dan sâng ah diklo zaw ah mang ah, ei leh ei kisubuai, midangte subuai bang le ki um kha thei ahi, ki en thak hitin. Saul chun David chu tha ding guan a del vel, a del vel, a del vel zing a. David in vang chu a tha theina ding hun lemchâng a mu sek a. Himaleh a that ngam lo ahi, a that nuam lo ahi. Ama tha ding hilo, a sepaite haw'n tha mai ding a ti lai un le David in a kham a. Pathian sathaunu chung ah khut tha ah thiamlo changlo a um kha a hem, a ti piak ahi. David chun Saul chu Pathian in a paitha tai ti a het nung inle a za ahi ti i mu thei uh ahi. Tulai i gam ah hin Pathian sathaunute zana hi a tawm ta a bang a. Zia ka gen guat lai hin ei uh Christian Fellowship Church ah kiminvaw bep, bep ka ti chu ka simmawna hilo in, ama eu bep kikhawm khawm sek i hi ziak un ka gen nuam pua. Hile midang a gen ding le um diak pua, hung gen ding ka hi. Zia bep chu hilo in, Mother Church i ti ua, in lam ah kochuam nei chiat i hi ziak un, hotu nei chiat i hi ua. Ziate haw i bawl dan uh kha en kit hiti. I koi dan uh kha, amau i gen sek dan uh haw kha ngaitua hitiu. Pathian sathaunute dem sisi zing, gen sisi zing i kha tawl diam, dan leh gen to pen a la hiti. Gen ding a tam a, tampi gen lo ding ka hi. David in chu Saul chu gen le a gen se ngam lo ahi. A puanâk mong a ât thâk mai kha le a kisik tun tun ahi. A tuithawl a lâkpiak ah, cheicha haw a lâkpiak kha le kisik ah a pe kit ahi ti i mu ahi. Samuel pakhatna bung 26 lam kha sim leu chun châng 8 châng 9 lam khan a gen chian ahi. Zia hi tuzan hun ah hin kingaitua thak ma ma hitiu. Tukum 2022 bei ding kuan ta ahin, kochuam puitute haw i koi dan uh, i za dan uh ahiloleh amau chanchin i gen sek dante haw kha Pathian lungoina lam ahi na di. Nangma ut dan kha ka gen puai, Pathian lunglam ahi na diam ka ti ahi. Nangma koi dan, nangma ut dan, nangma bel dan kha thukhat in um taleh, Pathian lunglam, Pathian pom ta ngaituana ahi na diam ti ngaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi. Zia ka gen zing lai ah chun ka lungthim ah hung um dang kit khat chu, nute haw hi i upa'n le a la gen sek a, kochuam sulimtu, kochuam suhattu ka kisuanpi ma ma ti'n a la gen sek a. Nute umlo leh chu bang gual in a um di awi ti leh chu ngaitua haksa tho ahi ma. Pate umlo leh chu nute chu kikhawm theina ven tiu, numei kikhop le nei sek uhi ma. Nute umlo taleh pate kikhop la umlo ahi. Bang a ti di aw ti dingin a um thim sek ahi chu. Ahinla, ka ngaituana um ma ma zing chu bang hem i ti leh, thil la bawl thei ua, thil le la he ua. Kochuam kivaihawmna ah le nu khenkhat chu panlâk gaw ham ham. A pa, zia kha mite'n zia gual ah chu a bawl u, zia chu pha hi ve, zia gual chu a bawl leh dik ahi ve, zia chu hilo ahi, ti a kochuam kivaihawmna lam ah kha kigol ham ham bang mi a um thei sek a, zia kha diklo ahi ka ti nuam ahi. Pathian in a kochuam puitu ding ah a têl executive committee, pauchap kawm ah ei pui lo ua, lampi dang ah ei pui khâk u leh le zui phot leu hin, Pathian in a diklo ahileh i leng un ei hei kit na'n a, ti khop in thumang in zui leu hin ka nuam ahi. Ahinla amahaw leh a pauchap tham ding uh ahi maw. Kochuam puitu hi, kochuam puitu hina, kochuam â ding ah pauchap kha lo, biakin kai chau ah pauchap ahiu leh chu diklo ding ahi. Biakin tak leh Lalpa la kochuamte ti a pauchap, in lam ahiloleh khoi khat ah ama ngen a pauchapna mawngmawng kochuamte ti kha lo ahileh chu a buai khat um ahi. Zia chu i kingaitua thak ding un ka doi ahi, puitute haw le kingaitua thak ding uh ahi. Nute haw le ka gen gual ah chun, ahi ding lai hilo sak thei, kam khat mai la gen ua leh le, ahi ding bang hilo ziang thei. Mêlse tak in gen ding hile hin, tawtbawl khat in le a gen a, Pathian thugente khat in le a la gen kha, pawsalte haw hi thaibawi a tiu kha, Eden a pat a thaibawi a tai a ti gual deu u khan tuni chan in le hi tho ahi. A kipâkna ma mau, a bawlnop ma ma khat ah chu kam khat lo a gen u leh a kipâknau bei ah a bawlnop u leh bawl lo ziang thei khop a um. Kochuam thil lam vang vang chu, insung thil hilo vang vang chu, amau ngaikhawkna kha hung tawm sek nalai ahi ziak ah chun, nute'n susia thei tham la hiu ti la kihet u, la kiven ma ma ding ka doi ma ma zing ahi. Nuam le chun le, nuam kile chun le, a dik ahi ka gen chu. Dan ah i pa'n la hung sa, a silai siam phatu hi ding a ti kha, i hi zaw guat ding ahi. A phalai susiatu hilo dingin ma, gitcha hon tui ting, a thazâk pawl le um a ti gual deu u. Kochuam i chi ahi chun dik thei ngai ngai pua'n tin, lamzang ngai ngai lo ding ahi. Tuzan in kingaitua thak kit hitiu. I la holim seknateu haw kha, i lawi i paiteu, kochuam memberte haw kiang i thugen sek haw kha, phatna ding lam pang ahi na em? Ahiloleh ama lungthim natna ding, i gennate lungthim natna ding ahiloleh midangte gensiatna hi kha em? Ahi khâk ahi chun tuzan in ka del pha nalai diam ti pen kha, zia pen chu siam thak gual leng ka siam pha zo nalai diam tin kigel thak hitin, siam phat guai diu ka ti nuam ahi. Ngaitua ma ma dingin ka nuam ahi. Zia bep chu hilo in, Mosi hinkhua vak gen to nalai leng i hetthiam sêmna dingin, Mosi suapinu Miriam kha i het chiat diu ka taksang a. Tuipi San a kân zo ua khan, a kipâk ma ma, khuangneu a khen ah a lam a. Aigupta sepaite tuipi ah sumangthaipa Pathian a pâk a, a lim ma ma hi, kipâk ma ma zing ahi. Zia hun ah khan chu Mosi chu a lam hi ti a kimu puai. Hile Miriam kha a kipâk ah a thanuam ma ma zing a lam ahi ti Pawtdawna Thu bung 15na kha i sim ahileh a kimu ahi. Ahinla zia hun a kipâk ma ma zing ah lim ma ma Pathian chawihoitu hin Pathian sathaunu Mosi chu a hung gense ta. Bang a chang em? Kisimna bu, bung 12na. Kisimna bu bung 12na i sim ahileh a gen ahi. Kisimna bu bung 12na khu sim leu chin, Miriam chu bang a chang em ti a kigen ahi. A phâk top ahi. Mosi umdan phalo, diklo kha, ama mihing ngaidan, ama mihing lunggel tak ah chun, a suapipa panpi, a suapipa thilbawl zachâkpi ah a gen le hi mai thei ahi. Kus mi, gamdang mi zia la nei hi ti haw in a vak dem kha ta mai a. Maw, zia mai mai ziak ah chun le Miriam chu bang a chang em i ti leh a phâk ahi. Tunin i gam kochuam dinmun en leu chin, ei u bep ei puai ka gen hi, i in lam kochuamteu le ka gen vek ahi. Member Christian kiti zosia ka gen ahi. En leu chin, i gam ah Pathian in a matchâk lim ma ma, kipâk ma ma ahi vang ah chu phâk natna hi vei nei bangzat a um di? Zia gual chu hi khâk ding lau um ma ma zing ahi. Ama ngai ah chun a dik chu la, a suapipa Mosi, Kus mi zia va nei mai chu a oimaw thei tham a chu la ti dingin a um ahi. Ahinla phatak chan gel leu chin, Mosi Pathian sathaunu kha a vak gensiat mai a khan, a vak dem mai a khan, phâkna'n a dim ahi. Kiven ngai ma ma zing ahi. A dang vak gen be nalai ing ka, zia bep chu hilo in, Kora tawh, Dothan tawh, Abiram, amau cheng thum hi thugen thiam ahiu a kiti top ahi Bible in le. Thugen thiam ahiu a. A thugen thiam ziak ua chun mite'n amau chu a pâkcha tau a, a chawihoi tau ahi. Zia hun ah chun amau chun Kora tawh, Dothan tawh, Abiram chun Mosi a hung musit tau e. A thugen thiam ziak ua chun amau chu a hung kisa thei tau a, Mosi chu a hung simmaw tau a, bang a chang uh e leh, Kisimna bu bung 16na kha sim leu chin, a thil chan uh a kigen ahi. Amau hi thugentu khat in a genna ah chun a gen nal ka sa ma ma zing a. Pathian a lung a na, lei a khikêk phut a. Lei khikêk chun amau leh zia Kora tawh, Dothan tawh, Abiram amaute inkuan, amau lam pang cheng cheng zia lei khikêk chun a khelut u, a bit kit chat a. Amau â dingin thân lai a ngai puai a ti top ahi chu. A thil chan uh chu zia gual chu ahi ti Kisimna bu bung 16na kha sim leu chin, châng 30 a pat 33 haw kha sim leu chin a kigen ahi. Ziaziak ah chun kochuam i ti tak leh mihing â ahi pua, Pathian â ahi. Zia Pathian in a kochuamte enkol ding ah a guatte haw chu simmaw mai mai, gensiat mai mai ziang kha i chung in, zia thuthunglui hun laite gual in bangma tung chet chet lo maleh, thil tizat um tak lo um tak ahi ti geldok thak hitin, i la bawl khâk leh ziate kha haisan i ti, haisan dingin pan la thak i ti, i kiti nuam ahi. Gen ding a tam e, zia haw gual chu gen to di le nu, i thupiu kilut to kit man lo ding ahi ziakin, i thupiu nai dingin, Samuel pakhatna bung 27 châng 1na khun bang a gen em i ti ahileh, David in a lungthim in, Saul khut ah hin chu ni khat vang thi ngei ding ka hi; kei â dingin Philistinte lak ah kisêl kha a phazaw ma, a phazaw, kei â dingin Philistinte lak ah kisêl khêl ah phazaw a um ta puai. Chutileh Saul in Israel gam pawlam ah ei delzui thei talo ding ahi ziakin, a khut ah kipat suakcha hi mai ding ka hi, ti'n a ngaitua, a ti chu. Va ngaitua tiam u suapite haw. David hinkhua ding hi va gel veng veng tiam u, zia tak ah hin. Vak ngaitua mawngmawng ti mu. A mêlmate kiang ah bit zaw ding ah kingaitua ta mai chu bang gual lungkhamna hi ta di. A mêlmate Akis hi ama tawh a la kido ngai hi nalai ahi. Ahinla zia ama tawh kido pa kha tawh kiang lam ah jam mai kha ama ding ah bit zawkna ding ah gel mai kiti chu bang gual haksatna tuak ahi diam? Bang gual tiang lunggel nei ahi diam? Bang gual lawm lawm haksatna tuak ahi diam ti chu ken le ka ngaitua dok zo puai, ngaitua mai hitiu. Zia bep chu hilo in, Samuel pakhatna bung 21na lam kha i sim ahileh bangtin a kigen em i ti leh, châng 1 leh châng 2na vel ah khan, bung 28na, bung 21na, châng 10 apat 15 tiang vel khan bang kigen em i ti ahileh, Gath lam ah a jam a, a jamna thu kigen a. Akis kiang a tung a, Akis suakte chun, Zia hi gam khat ah lengpa David kha hilo ahi hem? Lam kawm ah kidawngtua la sak uh, Saul in a sângtel a that in, David in a sîngtel in a that hi, a tiu kha ama hi hilo hem? a ti ua, a ti chu. Zia hun lai ahi, maw, zia hun lai hi David chu Akis kiang lam chu va tung kha ngai a chu la. Zia hun ah a lau dan dan chu bang um ta? Thi ding a lau bêk set ziak ah chun, maw, David chu a pil a, a kingolsak ta mai a. Maw, a kingolsak tai chu. A ban kha sim leu chun a kigen chu. David in zia thu chu phatak in a tepte ah Gath khua lengpa Akis chu a kicha ma ma zing hi. Tichun a ma-âng ua chun a umdan a sudang lam a, a munau ah chun a kingolsak tai. Kul kotkhâk kizemnate po chu a khuat a, a khamul ah a zel phuan a kaisak zeng zung a, a ti chu. Zia gual lawm lawm ah a laupa kiang ah jam mai ah chu bit zawkna ding ah a gel mai tâk chu, suapite haw, mêlma launa hileh chu zia gual chu um puai ti chu a kichian tai maw. Mêlma launa ahi pua, mêlma a pat haksatna hi ta pua, ama lam ah pat ah ama suapi, ama gam chanpi, a nam chanpi te lak ah pat haksatna hi tâk ziakin zia gual tiang hi a hung tung ahi ti i mu thei ahi. Kochuam sung leh khat le khat i kisukbuai ahi chun, aw, bangti lawm lawm in a haksa ta diam ngaitua tiam u. David hinkhua in ngaitua veng veng tiam u. Zia gual lawm lawm ah David in a lau, haksa a sak, a kiang ua a kingolsak mai. Maw, kulbang zemna pâkchate haw po chu a khuat a, a zel a kaisak a ti chu um ahileh, Akis chun, Mingol tasam ah lei ngaitua a hem? Zia mingol hi bang a ti ka kiang la hung pui a hem? tin a thadok kit a. Hing ham ahi, hiloleh zia in le that ding ahiu. Ahinla zia gual lawm ah a laupa kiang chu a bit zawkna dingin a del ta mai ti chu i Bible in i mu ahi. Lawm lawm mai ti dingin um hi maw, lawm lawm mai ti dingin um ahi. Ngaitua leu chin, zia hi i het thei ding chu a vêl in hung gen ing ka. Mêlma launa kha hileh chu, zia gual lawm a lau kiang hin jam lo ding ahi ti chu i mu chian ui. Tunin i buainateu, i hatlonateu hi mêlma a pat hileh chu a dan dan um na e. Eima sung ma ma ah buaina ahi tak leh vang, zia gual ei haksatna um ding ahi ti chu i mu thei uh ahi. Tunin i lak ah zia gual haksatna tuntu chu ka hi kha em, la hi kha em ti kingaitua hi. I hi khâk ahi chun, nusia tiu, haisan hitiu, ti di kichial nuam ahi. A bang chu hitaleh David chu Akis kiang lam ah chun a jam ta, Saul a lau ziak ah chun a va jam lût ta. Tichun Akis lengpa chun David a pil a, amau tawh umkhawm mai kha a bit puai ti a het ziakin lengpa kiang in gam a don a, lengpa chun Ziklag khua a pe ta ahi ti i Bible in i mu ahi. Zia Akis kiang ah a um zing lai ah chun David a sepaite tawh a um zing lai u chun, Israelte tawh Philistinte kidona ding a hung um kha lai zang ta. Zia hun ah chun Akis lengpa, Philistinte lengpa chun David tawh a sepaite chule pui a nuam ta ahi. A pui nuam bep hilo in zia pa hin a lamdang ma ma ziang khat chu maw, Akis chun David kiang ah chun, Ei veng ah la pan ding ahi, a ti hial ahi. A mak dan chu maw, zia kidona ah chu ei veng ah la pan ding ahi, ti in David chu a muang ngam ahi. Zia hun hi i ngaitua ma ma ding uh ka doi chu ken le ka sutdaw zaw nailo ti mai ka. Khat chu, zia kidona a kuan ding chu David chule a nuam ta mai ahi. A nuam ta mai ahi ti hi i Bible in a kimu. Zia chun Philistine sepai khenkhatte haw chun David a mu phat u chun, Ama hi hung pang thei pua'n a, Akis kiang ah chun a ti tau ahi. Akis in bang hikhial a nei a hem? Kum zia chan hi ka kiang in a um ta, bangma a hikhial ka mu puai. Kei â ding ah chun vansawlchâkte gual khop ah thil hithei mi pha ahi, ti in ama chun pui teitei a got a. Ahinla, sepaite haw chun, I kido lai u chun a pute tawh kihotuak in, a pu lam in pang ziang leh, ama hi i hinnau luchang zosia um hi mai lo ding a hem? Pilhuai ma ma ahi Philistinte thugen hi. Kidona phualpi ah i mêlmate ei lam ah pansak ziang kiti chu a bit puai ti chu a kichian ma ma ahi. Ahinla zia hun ah hin David a lung a nai ti i Bible in a kimu ahi. A pui nop lo chu David a lungnat thu a kimu ahi. Ahileh ka hetdaw zaw lo ka ti chu, a le David hi Israelte do ding ah hi ut tak tak ziang ahi diam ti hi ka ngaitua sek a chu. Nang la ngaitua kha diam uh ka he pua. A mi a sate do ding ah chu kuan tak tak ziang ua hi diam ti hi ka ngaituana'n a um sek ahi chu. Ahinla, sepaite'n a phal lo phat u chun lengpa chun Akis chun David chu a ko a, Gâl ah kuan theilo ding, va pang theilo ding ahi dan uh a genpiak ta. David chu a lungnai ti chu a kimu hinle zaw chu ka gen guat lei puai. David a ngai ta pua a. Zia David chu Israelte do ding ah, gâl do dingin a kuandok hi ti a het phat phat un, Amalekte, Israelte mêlma huham ma ma, do hak a sak ma ma uh, a gâl lak ua a kihadopi pen uh ti leng le ti thei ding khop ah um Amalekte chun David Ziklag ah kipat in a sepaite zosia tawh Israelte do dingin Akis lam ah pang dingin a pawt hi ti a het phat phat u chun, Amalekte chun Ziklag chu a va bulu tau a. A nei a lam zosiau, a ganchateu, a zi a chateu haw zosia a pui bep uh hilo in, a umna mun le a hâl tau ahi ti i Bible ah chun a kizik ahi. A hâlpiak tau ti i mu ahi. David leh a sepaite, Akis leh a sepaite'n ngai talo, pui nuam talo ahi ziak ua chun amau chule a in lam ua a kile kit, Ziklag lam ah a kile kit phat u chun Ziklag khua chu suksiat in a um ta, a zi a chateu haw zosia le um talo in, a khua uh le hâl in a um tai ti i mu ahi. Zia chun David leh a sepaite chu sepai 600 tawh ahi ma. David leh a sepaite chu gâl hat, gâl hangsante ahiu. Hilele zia hun ah hin kisûm zo lo in a kap tau a kiti chu. Nasa tak mai in a kap ui a ti chu. Zia ka hup hup lai ua chun, a kingaituanau ah chun David a hung mawsak kit tau a, a lawite chun. David kha le a zi pani Abigail tawh, a min khat chu ka vak sua thei pua. Mi pani, a zite pani leh pui mang ah um tho ahiu. Aman le pawla ma ma ding ahi ti i mu ahi. Ahinla a lawite chun ama chu a mawsak tau. Suang ah selup mai kha a go tau ahi ti i Bible i simnau bul lam kha sim leu chun mu dingin a um ahi. Samuel pakhatna bung 30na kha sim suk leu chun mu dingin a um ahi. Chang 6na chun mipite chu a zi leh chateu ziak ah a lungthim uh a nat ma ma ziakin David chu suang ah selup a guat ziang phat un David â dingin lauthawn um tak ahi tai. Himaleh David chu Lalpa Pathian ah chun ama leh ama a hung kisuhat tai, a ti chu. Lalpa Pathian ah chun ama leh ama a hung kisuhat tai. Chang 7na chun David chun Ahimelek chapa thiampu Abiathar kiang in, Thiampu puannak kha hun la ti, ti'n a don a. Tichun Abiathar in ephod chu David kiang in a hun chawi a. David in Lalpa a dong a. Chang telna, chang 8na, Zia pawlte hi ka del zui diam, ka del pha nalai diam? ti in. Ama chun, Del zui in, del pha'n la tin, a khut ua kipat va hukdok kit sek sek ding la hi, ti'n a hun dawnhu tai, a ti. David in a tak tak in mêlma gâl a do a, a mêlmate'n a lâksateu haw zosia a chan zaw kit ding leh a chan zaw kit lo ding Pathian a dong a, Pathian in, Del in, del pha'n la tin, va hukdok kit sek sek ding la hi, a ti ahi. Tuni'n nang leh kei thagau lam ah gâldote i hi a. I nisin hinkhua gâldonau ah khan bang bang do zaw lo, bang bang in ei la suam zo ta em le? Bang bang khan i Khristian hinkhua kha ei puise ngam ta em le? Ziate haw chu Lalpa dong hitiu. Lalpa, a hindan masa kha, ahiloleh zia gual pen kha bawl gual leng ka bawl zo nalai diam, la ti hi chun Lalpa'n, Bawl in, bawl zo ding la hi, a hung ti ding ka kinêm ahi. Ahinla, kua hile bang ahi chuam a hem e la ti a, la hina tiang ah hun la sak ah, pha la sak ahi chun a kichai la hi tai. David, Lalpa a dong a, hiloleh ama leh ama Lalpa kisuat in Lalpa a dong a, hiloleh a kichai ahi tai. A lawite'n suang in sep lum ding ahi. A zi a chate le mu kit lo ding ahi. Ahinla Lalpa a dong a, Ka del pha nalai diam? Lalpa'n, Del in, a ti a, del a, a del pha ahi. A nuai lam kha sim leu chun mu dingin a um ahi. Tuzan hun ah hin eimau i Khristian hinkhua, kum 2022 i matna ah kienchian thak i ti, kisui thak i tiu. Kienchian thak i tiu. Lalpa, zia pen kha, zia pen hi ka siam thak kit thei diam, ka bawl pha kit thei diam, ka del pha nalai diam i tiu ahi chun, aman, Del in, del pha ding la hi, ei ti ding ahi. Zia chun aman ei kithuapi intin, ei zawpi intin, tukum sung ah i zaw lo zosia thakhat val deu i nei nâk lai a hin ei zawpi thei ding ahi ti hi taksang in ama bêl thak i tiu. Ama bêl thak ah, ama ei siamna, ama ei ti dante haw sêm buting thei dingin a thu chan ding chiat un Lalpa'n ei malsawm piak ta hen la. Chan chun hung gen ke, ka kipâk e.